ethile emthini. Bobabili ke batya emthini. Bakudla emthini. Hallelujah. Babephule umthetho kaThixo. Wethu Yehova kuzawuxoxa ityala ka-Adam. Awujonga ngokusemthethweni walapha eMzantsi Afrika ii-charges ezivelayo kwityala ka-Adam eyokuqala ityala ka-Adam i-charge onokuyijonga yi-contempt of court. Eyesibini yi-public indecency. Eyesithathu yi-sabotage. Eyesine yi-common law perjury, section 1012 of Act 77. Eyokugqibela yi-incitement. That's charges elemembu Adam ukodwa phantsi kwazo. Contempt of court. Uhleli uThixo azulile. Xa efike edele ematyaleni akekho Adam ematyaleni. Contempt of court. Ukungeza enkundleni ngexesha lokuxoxwa kwetyala. Kwafuneka ijaji yasesifulini bayingena ematyaleni ihambe izingela uAdam asithi uThixo uphila Adam. As soon there was a sin, there was a savior. Wathi eqala uAdam utshona ematyaleni wabeqala uThixo ulandela emva kwakhe. Sakafuna ixesha lide. Contempt of court. Akezanga uAdam ematyaleni. Phantsi kwa-contempt of court uyagwetywa ngokuphendula ngokubhoxa enkundleni. Udela nenkundla. Ngokungafiki ngexesha enkundleni ngokungezi ematyaleni ngexesha lokuxoxwa kwetyala lakho. Contempt of court. Therefore kule trial ka-Adam sifumana i-contempt of court. I-charge yesibini public indecency. Ukubonwa komntu ehambaze phakathi kwesidlangalala sabantu. Ufisha gqithi ungekho lwandle phakathi etown ubukade ubanjwa phantsi kwe-public indecency. Uhambaze. Ithi iBhayibhile xa ifika umgwebo olilungisa uYehova ufika uAdam ehambaze. Public indecency yavela kwityala kabani lika-Adam. Eyesithathu yi-sabotage. AmaRoma chapter 5 verse 12. Sabotage. Ndithi contempt of court. Public indecency. Ngoku singena kwi-sabotage efumaneka kwetyala kabani lika-Adam. Fundamental. Ngenxa yoko njengoba isono sangena ngamntu ngomntu omnye kwangena ke ukufa ngaso. Ukufa kwangena ngesono. Kwaze ngokunjalo ufa kwabatyhutyha. Kwaze ukufa kwafika kwangena ukufa kwatyhutyha. Hallelujah. Sabotage. I-sabotage ihamba ngomhlobo uba ngaba ugalele i-poison emanzini omlambo ahambayo ze bathi abantu abasele kwamanzi bafe bonke yilaa poison egalelwe ngumntu oyi-one. Ithi iBhayibhile isabotage kwalityala ka-Adam iyavela ngesono somntu omnye ngomthamo oyi-one laphalala lonke ihlabathi. Zange safuneka lini uAdam wasafuna kwakanye uthi akutya mthini sangena isono satyhutyha kwilizwe lonke.
manje sisengxakini yesono ngenxa yomntu omnye owavulela isono singene emhlabeni. Sabotage. Hallelujah. Any church, even Teyavela, you come and Lord Treasury, section 101.2 of Act 77, ukunikezela ubungqina bobuqotho enkundleni. Any church evelayo, i-incitement ukuthi xa usophula umthetho unganeli ukuphula wedwa kodwa uphembelele nabanye abantu bawuthini. Ithi iBhayibhile ukunikezela ukhona wagqithisela into erongo khona. Nazo ke i-charges ezazimele okokuba uzawuxoxa phantsi kwazo wada. But thanks be to God, ngoba uAdam akazange axoxe phantsi kwe-contempt of God. Zange axoxe phantsi kwe-public indecency. Zange axoxe kwi-sabotage. Zange axoxe kwi-incitement. Zange axoxe phantsi kwe-perjury. But ityala kaAdam awayexoxa ngalo phambi koThixo endeni yayilanta kuthiwa high treason. Ukubhukuqa umbuso. Ubhukuqa ntoni? Umbuso. Ngoba xa usophula umthetho kaThixo awaneli nje kukhona kodwa uyabhukuqa. Waqoqotha phansi kwe-high treason. Waqoqotha phansi kwe-high treason. Kuzo zonke inkundla zamatyala uyabuzwa okokuba roadman Khahlane unetyala na okanye awunatyala. Umbuzo ovelayo ematyaleni, unetyala okanye awunatyala. Kule nkundla yaseEdeni uthi uYehova uThixo Adam kulaa mthi usesazulwini somyezo kutyiwe kwachukunyiswa. Unalo ityala lokutya kulaa mthi okanye awutyanga kulaa mthi. Wathi uAdam ngulo mfazi ondinike yena ezama ubaleka ityala esithela ngomkakhe. Iintatheli zamaphephandaba asezulwini oEzekiel, Ellen G. White, oIsaya, oJeremiah zintatheli zamaphephandaba. Kumhlathana esibhalileyo uthe uAdam wakuthi ngulo mfazi ondinike yena ndihendwe ngumfazi. Yathi izulu, yemikhoth, yathi temptation, however strong, was never an excuse for sin. Sin is your own act. Amen. Temptation, however strong, Ukwenza noba kunamandla kangakanani was never an excuse for sin. ayisozathu sokona. Sin is your own act. Kukwazenzela. Adam, awukhathasekile ngoba isihendo, i-temptation ize kuwe ngo-bright lights. There is no excuse for sin. Sin is your own act. Sisandla sakho esifake emlonyeni watya. Yathi ikhoti yasezulwini wabheka Adam. Thanathandekayo, there is no excuse for sin. Wabheka wathi wacaca uba ihamvu ebehlanganisa ngalo liyavuthuluka. Inkolo wakhe valley, because temptation, however strong, no, there's no excuse for what? For sin. Awukwazi ukuthi ndilisela kuba ndiphangile. There is no excuse for sin. Sin is your own act. Isono yile nto uyenzileyo. Kwakuba
akakwazi ukuphepha ngoku Adam usengxakini iintatheli zamaphephandaba sezulwini kumhlathi esimfumeneyo ziyethi uthanda uAdam akuphelelwe lithemba ngexesha kuphelelwa lithemba akukho mntu unommela akukho advocate akukho mmele komkwakhe ubheka yedwa akukho nomntu onomnika ithemba ithe yathi iBhayibhile ngexesha exakene nento edeni ayavuthuluka amagqabeni ithi kuqalisa ukuphuma ivumba kuye apha emzimbeni bakhala bakathixo bakitshenje nkulu saguma ingonyama sabhahumla izingwe kwakubi phezu komhlaba because isono singenile uthi uthixo there is no excuse for sin ayikho into ekukhethelelayo okokuba yona nihlele abantwana bakathixo ndikhe ndasephayo ndikhulele phayo safundiswa uba xa ungumshumayeli unekuhambe kakhulu ekhoti la madoda amadala ebefundisa uba mntanam uba una-degree funda kakhulu iincwadi zabantu abanedigri uba ngabakwazi bakumcimbi futhi bathi funda ii-novels ezi so that uzongenwa lolaa hlobo lokuyizoba into xa uthetha ithethwa loo nto ungayanga ekholejini kwangamadoda angayanga ekholejini athi la madoda funeka ube nexesha ukuhamba ubheke ekhoti uyomamela amamenemene xa ekhanyela amatyala ndaye ekhoti elokhoti ebhayi kukumfana abulele omnye umfana ngosuke amshiye entombazaneni abantu bayeka babafana bezikhoship umtyangambo emva konyaka nonyaka ikhoship akade atshate wafika lona wayiqhawa yonke loo nto wathatha umntana omntu wamtshata engakhange abethe ezi-indicators yakumba le yanomsinga yamletha ngebhozo yambulala betha ngeswed self-made yeswed yambulala xa kuxoxa ityala sihleli phaya nabanye befundisi sibatsha nabanye abazalwana sibatsha simamela ukoka kwetyala akubuzobe ngadala unetyala lokanda mnatyala ithi andinatyala kwathiwa mayinabise ithi loo ndodana umntana ephethe i-self-made yeswed ngumfi into nayo uyiphathela umntu ondim onetabata ndine-black belt kwajudo ndine-pad 10 kwakarate uthe xa ikhuphi i-self-made yeswed xa izandibetha ndamshaya ndambetha wayokuwa sajika isandla sakhe wazihlaba yena ngemela yakhe kweliphoke enkundleni wathi manje is fine demonstration wayebiza ushuti owayengumabhalana aphelokhothi umrhuko omnyama kanongoloza uphangela apha iClark into ethi xa ihamba ibethe nge-underground movement ushaye ngezomoya bebiza ushuta waxelelwa into eyenzekayo wanika ibhozo leplanga kwathiwa nizawumapha wena uzawubonisa inkundla uba uyejike njani isandla somfi azihlabe ngemela yakhe yatyikizela laa nto ushuta ndabona indlela bamni ngayo uba akayabhala ngoba sasiyazi uba umntu ongumxhaka ongakwazi kulwa ngemela uzawuthatha intliziyo le azise yona abambe imela ngapha ahlanganise ngentliziyo yakhe bathi awuqondayo umcimbi into yokuqala sisinyawo isandla singapha nasi intliziyo ngasemva wemangolahlobo ushuta wayixhaxhela ushuta wathi yaphepha wangena phakathi kwamazini laqhawuka ibhozo leplanga yavumbula kuphuma igazi ithatha ivungula
Why not to shoot her? Why not to shoot her? You're trying to do any of all. The man there. The getting young. Who shoot it from in the middle? If I just have what was up? On his other wound up. Was it chicken, Johnny Santa, some feet as ruler in the middle yard? You're telling to die. Anyway, don't shoot. Nicolata, what you might shooter. Yakum Tana, what I do. That very man. I cannot cause each other in my food. Yakaya, Jonathan Yakaya, well up Plata, a Zamukanya, Zitting Dutton, Sama Pepanda. But God, what? Macam graduate. Woman. What you look at graduate? Who cannot see? With chapter 3, my dear brother, not a Genesis, with chapter 3. The first thing the Okoba, eating in the Bible. Go join your Bible, verse 19. Yes. Uyakudla ukudla kokubila kobusobakho. Mandelani bazalwane apha kuwiswa isigwebo sentando uAdam. Adam yenxa yokuphulaphula ilizwi lomkakho uqalekisiwe umhlaba ngenxa yakho. Uyakudla ukudla kokubila kobuso bakho. Ude ubuyele emhlabeni. Ude Adam ubhubhe. Bazalwana uThixo wayethetha esithi uthi ubuyele emhlabeni. Wayesitsho ku-Adam osele enako ukufa ngoba ukufa uziyele kuko ngokushiya ii-boundaries zikanaphakade bekuzo wanqumla kwii-boundaries ze-eternity wayongena kwii-boundaries zikasathana usathana ozapha ekugqibeleni. Ngenxa yokujoyine igruphu ekasathana naye warhatheka ukufa. Na uThixo akathethi ngokokufa apha, ugweba uAdam ngale nto kuthiwa i-second death. Ayokufa kodwa intshabalalo kanaphakade. Kunantsatha Kuba uthatyathwe kuwo. ngoba uthathwe emhlabeni. Yes. Ngokuba uluthuli wena. Ngoba Adam ulothuli Uyakubuyela kwaselithulini. ozakubuyela kuthulini. Bazalwana, this was an eternal separation from God and from the joys of heaven. Akukufa yayikukahlukana noThixo ngonaphakade kanaphakade. Ufe ungasoze uphinde ube khona. Waphethe Adam. Hallelujah. Angoba kwethu Adam kuqala kwajongwa kwi-constitution yasezulwini wakhangela into yoba kwakuthiwe xa umntu ethe wona yintoni nengenzekayo. Wajonga amaRoma chapter 6 verse 26 yathi for the wages of sin is death. Zethi incwadi zaseburhulumenteni komvuzo wesono kukufa. Sawa isigwebo sikaThixo yatshintshwa i-Eden yasisisele sedrongo. Wanjikwa lo mhlaba waseseleni. Waqala uAdam wahlala esiseleni sase-Eden. Wakhutshwa i-prison word iphethe ikhaleni langathi elijikelezayo. Ijonga uAdam bangatshobozi esiseleni. Yajikeleza ikhele yahlala i-prison uAdam wathothoza uAdam. Wathothoza zaduma izilwanyana. Wanuka phezu komhlaba wahlala uAdam etrongweni. Ithi iBhayibhile kwajikwa the whole universe yasisele. uThixo
uthetha ebona uAdam uhambaze ithi vesi wathabatha inyamakazi wayibulala yafa wathi uAdam nomkakhe ngefele lenyamakazi. Hallelujah. Ngoba uAdam utshazibona uhambaze ithi iBhayibhile wathatha amagabi omthi wazenzela isidla ngamagaba omthi lagalala ilanga lawatshisa amagaba omthi wathatha amagaba omthi Eva ezenzela inkciyo ngamagaba omthi lafika ilanga lawatshisa amagaba omthi abutsha aphinda abane kwada bayophawula amanye amagaba bazombathisa lefika ilanga watshisa ufika umoya wamfuthuza phele aphinda abane kwada ayophawula amanye amagaba wabona uThixo hey azawuphela amagaba ethi azawuphela amagabi ngoba umuntu ukuzombathisa kwakhe kuphelele gabini igaba elingakwazi umelana nelanga igaba elingakwazi umelana nemimoya futhuzayo wathi uThixo takunje I have to make a plan. It is iBhayibhile kwaphela isilwanyana kwaphala ligazi kwathatha ufele ombathisa uAdam lathi izulu from leaves to leather. From leaves to leather. Uphume egabini ungena esikhumbeni isikhumba sithathwa lilanga senzeki into isikhumba sivuthuzwa ngumoya asenzeki into ubulungisa bomuntu ukwaphu njengamagaba but uthanda ukaThixo bazana sikhumba somuntu ileather imelo naphakade uyinxiba kwanyaka utyebe kuyo ubhitye kuyo uhambe yokhangela uyishiye ubrother wakho mncinane ayinxiba bhombe inxitywe ngolandelayo from leaves to leather. What a mighty God we say. Well done. Nomkakhe baba bephume edi although babelila but apha kwezindawo zabo ibicabanga yabo yayimanzi ligazi ukumfika kwesasikhumba kuhlala imilenze apho banyathela khona kusheka igazi ngasemva igazi abaphume edeni bexoxa amichithi izawushiyeka iphinde ibabhala igazi elibakuyisele edeni. What a mighty God we serve. Baphuma ngegazi bazabuya ngegazi bale iBhayibhile lithi waphuma uAdam wangena eseleni salomhlaba ngamqala yemfeleyo kukubhubha komntana wakhe wazikona useseleni uthakona uAdam wanjika lomhlaba yasisele simnyama setrone bazalwana siseseleni noba ungabethwa nge-Mercedes Benz uyiqhuba esisele noba unganendlwenhle ehlala esentini kwindawo eziphucukileyo unendlwenhle esisele sisisele esi sityiwa zintwala neentakumba zesele silala silila sivuke silila akukho konwaba ngoba sisephi sisele what totals Adam for 4,000 years akabhudlwa yimimoya yesele uthe uAdam esathothoza kwezisele zalo mhlaba kwaphela abaprofethi phakathi kwabaprofethi kwaphela uprofethi uMika yakwaza le ndoda yathi ngubani uYehova uThixo njengawe na uThixo qolela isono somuntu uThixo ngembalela umuntu kule nto akuyo uThixo thatha izono zabantu bakhe asinyashe ayazilahla ekuthuleni kolwandle ngoba nguThixo nemfesane uyabuya lo Thixo abe nemfesane ngoAdam after 4,000 years wayelila uAdam nenzala yakhe kodwa kabelila bemane besithi woza ye 4,000 ngoba abaprofethi bebenkonkoza kwi-4,000 years uba ikhona into ezakwenzeka. Hallelujah. Bakabonga uThixo
akatumbi ngonaphakade. Wamkumbela wathi kodwa zange aqumbe ngonaphakade. Lithi baleBhayibhile kuthi abantu bakrarha kwisisele zalo mhlaba uThixo wakhupha unyana wakhe. Wakhupha igqwetha walikhupha ngeendleko zasezulwini gratis. Langena igqwetha elinguYesu kwinkundla zalo mhlaba. Wangena uYesu esisele ezobhala igqwetha. Athi uMasile uPawulo sebazalana ndinibhalela ezi zinto ukuze ningoni kodwa bakukhothe wona kuni. Amen. Sinomthetheleli the advocate enguYesu Kristu engena kwinkundla zomhlaba izokuhlangula umuntu esonweni. Haleluya. Igama loThixo namandla. Wadalala uYesu elapha. Wangena uYesu ezisele njengegqwetha elihambela iklayenti yalo lihambele esele walapha uYesu. Yethi iBhayibhile wajika uYesu nguThixo wangumuntu so that akwazi uthetha ilanguage yasesele. What a mighty God we serve. Amen. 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 Wangena uYesu. Wangena uYesu. Wangena uYesu. Bakhithemba phezu komhlaba. Bebashima abaprofeti. Besithi woza ye 4,000. Hamba uYesu afika apha. Kuqala bafika uIsaya. Waprofeti. Wamzoba uYesu esithi yindoda engena sithongo. Indoda engena kumngane. Indoda engena kumngane. Udeliwe ushiwe ngabantu. Nihlala bethuna. Wamzoba engazange bambona. Xa efika uYesu wayilanto ilithethwe nguIsaya. Kini yangathi uIsaya bekho wambona somewhere. Moya kaThixo sebenzayo. What a mighty God we serve. Daniel bathetha nge-500 years. Esikekileyo athanjiswa uMesiya oyingane. Avuya abantu bathi after 5,000 uzazosikhulula etrongweni. Bayixoka bavela umnika. Wathi nawe eBethlehem umnqinane kangaka ezizweni uzakuphuma kuwe umlawuli oze ngenxa yami. Yolathwa indawo apho uYesu azakuvela khona. Yaqala iBethlehem yabaluleke esizweni. Haleluya. Bonke abantu bathetha ngeBethlehem. Wafika uYesu kalilizwe. Wangena komhlaba. Wasafarisha komhlaba. Ezokuzingela umoni embuyisele ezandleni zikaThixo. KamaKorinte ngawesibili chapter 5 verse 21. KamaKorinte ngawesibili chapter 5 verse 21. That great exchange. Ukutshintshana kwamabhanditi. Ukutshintshana kwendalo? Ukutshintshana kwamabhanditi. Funda that. KamaKorinte chapter 5 verse 21. 21. Yes. 21. Kuba lowo ungazani nasono. Lo ongazani nesono. Wamenza isono ngenxa yethu. Wenziwe isono ngenxa yethu. Ukuze thina sibe bubulungisa bukaThixo ke. Hallelujah. Amen. That great exchange. Ukutshintshana ngokwamabandla. Wathi uyaselapha njenge-advocate yasezulwini, but kwanyanzeleka okokuba kutshintshane yena noAdam. Athi uyasongela tyala abenetyala ngenxa kaAdam. Athi uAdam anetyala angabi natyala ngenxa kaKristu. Haleluya. Watshintsha ummeli wethu yanguye olibhantiti. Haleluya. Kawusondele mama wami. Sondela mama wena ungani. Sondela mama. Ithi iBhayibhile uYesu Kristu usenkundleni kaPilato. Uyawuxoxa ityala hlala phansi mama. Uthi uPilato enkundleni andiboni sono kulo muntu. Akasana ndisibonayo apha.
but ukunyanzeleka ngenxa yemeko yophatha. Kodwa kamjonge kakuhle, wamjonga uPilato apha kuYesu, wabona isono sika-Adam. Phambi kwenkundla kaPilato, uYesu wakhulula iibhutsi zakhe, wazinxibisa u-Adam, wathatha zika-Adam wazinxiba kuye. Xa uYesu wayegwetywa okokuba babheke eKalvari eGolgotha, wagwetywa phantsi kwe-high treason, engenzanga high treason, but kuba uAdam owagwetywa phantsi kwe-high treason ozokumela, kufuneka mmele naye ngongena kwi-high treason. Asafarishe isigwebo somntu azomthathela. Ananamanihleli nabantwana bakaThixo, uYesu wafayo nje wayagwetyela ubhukuqo mbuso, engabhukukanga mbuso, kodwa kuba ezongena endaweni yomntu owabhukuqa umbuso, wagwetywa phantsi kwe-high treason. Kwasenkundleni kaPilato, uYesu uhlelayo. Ibala lepisha, unyana kaThixo ekhulula iingubo zakhe. Khulula uYesu ezakhe iingubo, wazikhulula. Wathatha iingubo zakhe uYesu ezingcwele wambathisa u-Adam. uYesu wathatha ezi zika-Adam wazinxiba kuye. Bahleka abantu ngoba wayenxibe ingubo engamfanelanga nesono. Ebengamelanga uba iingalo zakhe zibethe phandle, ngoba nguThixo ngcwele, kodwa kuba wambethe ingubo yomntu wesono akafaneleki uYesu. Lithi bakaBhayibhile, kahlale phantsi mama wam, lithi bakaBhayibhile, wema uPilato, wakwazi uPilato wathi simthini uYesu ekuthiwa nguKristu. Bathi abantu mbethelele emnqamlezweni, makayofaka eGolgotha, ngoba kakade kwalilizwe ebezela uzokufa endaweni ka-Adam. uYesu wayelibhandindi, wathatha indawo yesiqhaqo, wathatha indawo yomona, wasafalisha ukufa okumele ufunyanwa ngumoni eziwalweni somlilo. Wangena kuko uYesu, so that ngokubulaleka kwakhe abonise bangabisaya phaya. Haleluya. Malibonke igama loThixo ophilayo. Wasafalisha unyana kaThixo ombethe ingubo zesono, engenzanga sono, ngoba uzomthathela u-Adam owayesesoneni. Incwadi yamaKolosi chapter 2 verse 13. Incwadi yamaKolosi, ebalisele Yesu verse 13. Yes. Nani nifile nje ziziphoso. You were dead in sin. Nakukungaluki kwenyama yenu and your sinful desires. Univise ubomi ndawonye naye. He gave you life. Enixolela zonke iziphoso. For he forgave you all your sins. Ewucimile umbhalo wesandla owalana nathi. And blotted out the list of charges which was Owumelene proved nathi against you. ngawo umthetho.
Hallelujah. Funda that. Ususile ke kanye He took this list of sins ngokubethelela emnqamlezweni and destroyed it by nailing it at Christ's cross. ebabhunyule Yes, oblawuli yes, kunye yes, wabenza isibonelo Yes. ekutheni yeah, come on, brother. bemelela ngabo Yeah, come on, brother. It is Bible. You are dead in sin. And your sinful desires were not yet cut away. Then he gave you a share in the very life of Christ. For he forgave you all your sins. And he took this list of sins and destroyed it by nailing it to Christ's cross. In this way, God openly displayed to the whole world that Christ triumphed at the cross where your sins were all taken away. Umpasile uPawulo se oyebhala lamazwi uthi uqiniwe umbhalo man wesandla owalana nathi. okay Balo se wayengumuntu oligqwetha umuntu womthetho. man Ngelo xesha bekuthi kwagqwetha umuntu ibhandindi lifakwe eseleni xa litshixelwa phaa apha emnyango wesisele bekubhalwa zonke izimoko azenzileyo umuntu ogqithayo ayazi uba lo lapha yazi izinto azenzileyo ebathothoza lithothoza elibhandindi la ugqibisa igwele bekuyiwa kuthatyathwe lo mbhalo laa lisi yezono zalo iqinwe ilahlwe. UPawulos unalo pisho engqondweni yakhe uthi amatyala ebekade sinawo phambi koThixo man umbhalo wesandla awalana nathi uqiniwe. Ithathiwe ilisi yezono zethu yobethelelwa eGolgotha noYesu xa uYesu wayesifa wafa phezu kwayo. In this way, God openly displayed to the whole world that Christ triumphed at the cross where your sins were all taken away. Ngalo uYesu wayebonakalisa ilizwe lonke okusathana woyisiwe. Ngoba amatyala ethu aseGolgotha. Izono zethu seGolgotha. Singabakhululweyo basibantwana eCalvary. Bavuleka ibhlorho yokuwelela ezulwini. Vela ngenxa yegazi likaYesu. Basikana beGolgotha wayebile manzi uYesu ehumba itone. Kungadobhozeki xa lilizwi ubheke ezulwini. Walihumba unyana kaThixo itonela. Namhlanje siyathuleleza. We are marching over to Jerusalem. Yesu wavula itone. Even Satan himself cannot point his dirty finger upon the child of God. Akakwazi usimangalela ngoba sakhululwe eGolgotha. uAdam ubanjiwe but kwezigqwethe linguYesu Kristu. Ummeli wethu ephuma ngendleko zasezulwini akabhatala nesenti umoni selebhatalelwe ekhaya gratis. Sanegqwetha fele enkundleni latshintsha igqwetha lenziwa ummangalelo ngoba lizofela umuntu obegqwethwe edini nge-high treason. Wangena uYesu ngokwakhe be-high treason waqova ubunzima be-high treason eGolgotha ebuxhova kwindlela ebheka eCalvary. Kwanyamezela umnqamlezo bume kunyanyezelwe ebuAdam. Wafa uYesu phansi kwe-high treason. But thanks be to God ngoba xa wayesifa wafa phezu kwelisti yezono zethu. Singabakhululwe ilisti yezono zethu iseCalvary. uYesu ayondlalo into abayenzayo yosifela emnqamlezweni. Aphambane uIsaya kwezo 2 chapter 44 verse 22 athi I blotted out your sins. They are gone like a morning mist at noon. Oh, return unto me, for I paid all the price to set you free. Bazalwana, izono zethu ziqole. Izono zethu ziqinyiwe.
Liqiniwe. Singabakhululwe. Amen. U-Adam ubanjiwe. Amen. Kodwa kwafika uYesu wamkhulula u-Adam. Bekade kusokolwa kweli lizwe. Abantu bengayazi bama bathini na. Defeated izinto zikaSathane. But kwafika uYesu wasikhulula. How a defeat turns into victory. Ngoku besingamabhetya oyiswayo. But wafika uYesu. Awuthixo ajonga kuthi ujonga ubulungisa bakhe obuze noKristu kuthi. Singabe yisi. Ndimthanda ncamna umuntu omane sithi mna ndizazi noba ndiyayana ezulwini. Mna ndiyazazi uba ndiyaya ezulwini. I know. Uba mna mos ndiyazazi indlela endiyiyo nezono zam ndiyazazi. Uba bendizijonge ndazijonga ndabona uba andiye ezulwini. Ngekudala ndimkayo mna apha ndabuyela etywaleni nasezintsangweni nasezitrongweni. Into abangela uba ndihlela apha yile nto uba ndibona ilwakhiwe yaya. Ngenxa yokubona uthando lukaThixo, ngenxa yokubona indlela uyasamxolela ngayo umntu ongumone noba wenziwa ntoni na, then I start to know ndiyaya. Enye into emandi, ii-results zabantu abazawungena ezulwini sezikhutshiwe. Haleluya. uJohane uthi ndabona isihlwele esingaphezu kwenhlabathi yolwandle. Wabona 144,000 ngapha. Ungazohlula ungazidibanisa uthi symbolic, literal, yenza yonke obubhanga ufuna ubenza ngokwakho, but yonke loo nto ayisusi uthando kaThixo. Because what I know, there is a difference between igama elithi I heard. Then I looked to see. Then I saw. Amagama amabini, igama elithi ndeva negama elithi ndabona. Bakwazi wohlula uzawubhajaza. Babuza amadoda afunde i-course ekuthiwa Walking with Ellen G. White. Azakohlula. I saw, I heard. Andifuna uthetha la mbudani ithethwa ko-Facebook ngoba zii-theologians zodwa ezithi kwathini. Ngoko babhanga utsolo nithetha ngolo. So yilanguage yethu pha. Siyathetha thina pha. Haleluya. Thetha nje pha esiXhoseni ayikothuka kuthi ezinto ndizithethayo apha. Haleluya. But eyona nto ndiza kuyo wabona isihlwele esikhulu esingaphezu kwenhlabathi. Sabona sambethe ezimhlophe. Nisebenza thuna white robes. Ithi iBhayibhile babambethe ingubo ezi. Iqala ithi phambi koba ifike kumhlopheni ithe zinde. Umama sabigqabadala ngokuba akulegawuthwa apho siyakhona. Kazibo ziyende zawubande ikhala yazo injani. Uthi ngababona nazambethe. Ngabuza uba ngabavela apha kodwa ngabaphuma ezantsi emhlabeni enkandezini. Ayizongena oziphathi ngabantu bebekade besafarishe esonweni ngongqanyelweni basemhlabeni. Ngabo apha. Le hope ingenayo. Ngela xesha sasafunde primary sasinikwa thini report. Nicelelwe ngumisi nomisi omkhulu. Athi njengoba niba yi-50 eklasini yenu. Abantwana abapasileyo bayi-45. Nazi ireport isani emakhayeni ethu. Uyibambe ireport ivaliwe ufike ungavuya phezuleni. Awukafuni bakubhale ntoni na. Intona uyaziqonda kodwa kangangokuba kula 5 ishekile. Yo. Awuyazi into ezibhalwa kwabezlo. But uqiniseke ngoba uba 550 bathanda 5 ndiyiphatha 45. Konba ungcola eliphuhlo ngumoni kangakanani ungabikho kwisihlwele esingaphezu kwenhlabathi yolwandle. Man sipha.
Igazi likaKristu lisenze saphila. How a defeat turns into victory is because of Jesus. Owazongena lomhlaba. Namhlanje singabe yiso. Sizakwamba ukuthi ngube simhlophe. Vuyani ke ngoko. Thixo nisikele. Amen.